Пурнӑҫра темӗн те пулать, тӗрлӗ пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Тӗрӗс ҫулпа утаканскерсемех асӑрханмасӑрах саккуна пӑсма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн йышши ҫынсене пулӑшас тӗллевпе Вӑрнар поселокӗнче ятарлӑ юсанмалли центр хута кайрӗ. 8 сотрудников, круглосуточно, да, круглосуточно будут нести службу. Юсанмалли центрта сакӑр ӗҫчен пулӗ. Вӗсем 51 ҫынна тимлӗҫ. 30 хӗрарӑма тата 21 арҫынна. Саккуна пӑснисем пӗр хутрах пурӑнӗҫ, ҫапах та вӗсене тимӗр картапа уйӑрӗҫ. Юсанмалли ҫурт общежити евӗр пулнине палӑртмалла. Центрта пурӑнакансем валли пӗтӗм условисем пур. Тенкел, кровать, тумба. Кунта килти пекех теме май пур. Анчах та йӗркене пӑсакансем валли урӑхларах. Вӗсене ҫак пӳлӗме вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта тимӗр койка, алӑ ҫумалли умывальник пур, тенкел, сак, сӗтел, туалет тата видеосӑнав. Тӗпел, кӗпе-йӗм ҫумаллипе кану пӳлӗмӗсем тата ытти те. Центрта пурӑнакансем вӗри апата хӑйсемех хатӗрлӗҫ. Пахча ҫимӗҫ илме вӗсем Вӑрнара та тухма пултарӗҫ. Тӑвансемпе, тус-юлташсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе хутшӑнма та май пур вӗсен. Суд ирӗксӗр ӗҫлеттерме йышӑннӑ айӑплава саккуна пӑснисем ҫак центрта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Вӗсем Вӑрнарти типӗ сӗт кӑларакан заводра ӗҫлӗҫ. Кунта грузчиксем те кирлӗ, кунта мойщицӑсем те кирлӗ, кунта дояркӑсем кирлӗ, телятницӑсем, водительсем кирлӗ. Списокӗ пысӑк пирӗн мӗншӗн тесессӗн агрохолдинг тесе калама пулать. Ҫын ӗҫленӗ тӑрӑх шалу укҫине те ҫынна кӳрентермесӗр тавӑрса парасса кӑмӑлта пур. Саккунпа килӗшӳллӗн вӗсене ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫинчен сахал мар тӳлемелле. Тӑрӑшса, чунтан ӗҫлесен ытларах та тӳлӗпӗр, пӗлтереҫҫӗ заводра. Предприятине тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Сӑмахран, налук енчен. Юсанмалли центр ҫуртне предприяти хӑй укҫипе ҫӗнетнӗ. Сӗтел-пукан тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе федерацин айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмӗ тивӗҫтернӗ. Улатӑр районӗнче те Вӑрнарти евӗр центр ӗҫлет. Унта 48 ҫын пурӑнать. Ку айӑплав мелӗ витӗмлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ кунта. Вӑрнарти те саккуна пӑсакансен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштарасса шанаҫҫӗ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑм ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.